Nitak pha. Chibai chi leh la khut non li khial sak nawn kha di ua. Kou hun lai chu chibai ka chih chia tunglam a ka lik uh hia. Toupa'n i thumnate hon dawngin a program pan thei a i om tak ziakin a Toupa min i phat ahi. I zan nitak tanin a Newland ah halhthakna chialpi kon zou ua. Ka va halh khop mai ua. I Toupa kha pawlna toh manpha takin ka hon zou ua, kipahhuai ka sa. Galpi lailai a va hichi halh chih leh nuamlou sim khat om hileh kilawm a bang a. Ken leh a tawptawpin ka va kipuang khong a. Necktie khong va oh tel di leh chih dekdek a om in chin. I galdou khat i lungsim a om in. Hilele Laisiangthou et a leh Toupa ngakte zaw a hatna uh thaksak ding a, muvanlaite bangin khain a leng ding ua. Bah lou in a tai ding ua, huan a sawlsam lou in a pai ding uh chih hi, Isai laibu ah i mu a. Huan a Paunakte ah, vangtah ni a, ahihkeileh haksat ni a na bah leh na hatna neu. Sihna lam a puak mang a omte suakta sak in. Huan tha om dia mansate nangman suakta sak in chih i Laisiangthou gen ahi a. Huaiziak a buaina haksatna om chiang a vutu pahpah, liap pahpah, kikhup pahpah kichi hi gingtute hinkhua hilou himhim ahi. Huaiziakin a noptuak ka sa a, non patpih dan uh hi ka hih theih chi hi din ka gingta a. Bei zek du. I lapite'n a thazoh takin a la hon pi ua. Second coming, ahihkeileh tu hun leh hun nunung chialpina kichi hi manpha mahmah chialpina ahi a. Pathian in a hamphatna hon pia hi din ka gingta, hun tampi ka va zang a din in a i unau ZPCS a te bang tam khop om ua. ZPCS biakin mun nih hiam a leh va zang kha ka hi second coming chialpi in a. Mun dang deuh ahi a. A kipahhuaina, khovel a haksat zoh khop leh i lamet thugin, a ngaklah huai dan leh i vual tungtuanna di dawk deuhdeuh hiai second coming chialpina hong dawk deuh ziakin a huai ahi i ngaklah. I khovel a buai a, a haksa mahmah chih thei a. I gal chik chia veng dia chih leh thei khol kei a. Russia te leh Ukraine te kidou a, kum khat a val ta a, a veng nai kei a. Israel te leh Hamas te hong kidou a, a ven baih tuak kei khop mai a. Sawtpi daih dia bang a. A ziak ahihleh, amau, Israel te'n a tup dan uh hi, Hamas te'n a galdou leh kisasuah zou nawn mawngmawng lou dia kapsiat dimdem sawm ahi mai zen ua. Nasa mahmah din i gingta a. Huan a Myanmar a buaina hong om a, kum khat a val ta a, a veng nai kei a. I buaina te'n sawt daih thei mahmah mai. Ei a bang leh kum khat hong pha tou dek, ven lam manoh nailou ahi. Hilele huai tengteng buaina huchi kawmkal ah, laisak bang a i pai zel ding aw Zion vantawi. I zelianna ni, hi ni thupi hong nai ta. Ahihkeileh nang ding a thuakte tua gam nuam in kinem uh. Leitung a nunnop amau din pal lou Zion mi zata leh ki-itna Toupa mel sul, minthang sun ni tuang hong tung di don chim lou. A buaina chu om di. Haksatna leh om di. Hilele huai tung a pai zou di gingtu i hi, Toupa min i phat ahi. Huai mah tua i chialpi tu hun leh tunung hun i genkhiat sawm leh huai ahi a, Toupa'n hon zang din i lamen dia thumna leh phawk ding a. I khovel a buai zoh khop leh i lamet a kipahhuai dan genkhe dia kisa i hi. Second coming pansan a, ahihkeileh tu hun tunung hun, Bible te pau, Bible zirte pau hileh chu eschatology i chi dia. Huai pansan a chialpi bawl dek i hi a. Eschatology class la dek hilou i hi. A omzia kon gen chiang di. I zoh chiang a exam omlou di ahi. Assignment leh omlou di, dot leh hon dong lou di ka hi. Hilele a poimoh chu Toupa'n a khovel paidan i outline sa. Huai a hun nanung a pat a, ahihkeileh Toupa'n zawlneite zang a na gen khol. Huai a tawp tan di omsa om in chin huai sut tou din. Huai apat a i ginna a hamphathuai khiat dan gen dek i sa hi. Grace Bible College ah, History of Israel kichi Israelte khangthu ka sinsak kha ngei a. Israelte a hamphat dan uh chu, a khangthu i sut a leh khovel kipat tung a kipan kha thei in chin amau khangthu kha. Ei a bang chu naktak a i sut chiang a leh kum 200 300 kan kisut khe thei mahmah lou. A tawptawp a i gintak dan a chu khul a kipan chih tan kisut lut hi mai. Huai, Indo-Tibetan kimlak khong a patau chiang, ahihkeileh Tibeto-Burman pau zang hi chih khong i sut thuk thei tawp hi sim. Israelte hamphatna chu khovel kipat tung a Pathian thilsiam chil a pat hon sut thei un chin. Tat hetlou a khang khat khit khang khat a hon sut tou, hon sut tou un. Huan a History of Israel kila in chin a subject kha. A tawp a, a history gen gen in, den chiang a khovel a bei di dan, a tung nailou toh kigen bei ve. Israelte hamphat dan. A history uh chin a tung nailou kizou ve. Huai thu gen dek hi mai zen a, i ngaklah huai leh phur a phur huai ahi. Huan a i chih bang in a, hiai theih vek sawm lou i hi a. Theih leh na thei vek zou tuan kei di ua. Hilele, hiai i thugin a tolh lou himhim Laisiangthou a kigelh siksek sa. A tak a bangzah hiam tangtung ta, a vek a tangtung sisip di thugin gen dek i ziak in a. Lametna kipahhuai tak zang tak a, hiai i program te zang thei din a, kisakhol le i chi ahi. Laisiangthou, tuzan a i kingak nang, a bul poimoh mahmah in a, i pan leh uthuai sa a, Daniel bung 9 ka hon sim di. Daniel bung 9, chang 24 apat in a, i sim di. Daniel hapta i chih sek. Ahihkeileh Daniel nipi kal 70 i chih sek kha. I history a dia, khovel khangthu a dia, sau a sau gen kha ahi. Hiai na. Daniel bung 9 chang 24 ah. Na mite leh na khopi siangthou adingin, tatlekna hihbeina ding, khelhnate tawpsakna ding leh thulimlouhna adia kilemna bawlna ding, tangtawn diktatna laklutna ding leh mengmuhte leh genkholhnate khakkhum bikbekna ding leh a siangthou pen thaunelhna dingin, na tungah nipi kal 70 hun seh leh thupiak ahi. Huaiziakin thei inla, theisiam in. Jerusalem tungding nawn ding leh lam dinga thupiak a paikhiak akipan sathau nilh a ompa vaihawm tanin nipi kal 7 ahi ding. Huan nipi kal 62 sungin hun haksa mahmahte a kongzing leh bukna phaizang toh a kilam nawn ding hi. Nipi kal 62 khit chiangin sathau nilh a ompa satkhiakin a om dinga, bangmah a nei kei ding hi. Huchiin a hong om ding vaihawmpa leh miten khopi leh mun siangthou a hihse ding ua, hun tawpna tuikhang bangin a hong tung ding. Huan a tawp dong kidouna leh siatgawpnate om dinga, guan kholhsa ahi ta hi. Huchiin nipi kal khat adingin tampi toh thukhun khauh taka bawl dinga, nipi kal kim khat adingin kithoihna leh thillat a tawpsak ding hi. Mun siangthou ah mulkimhuai leh kihhuai a tungkhe dinga, amah tunga a tung dia, guan kholhsa hun tawp leh thangpaihna a tungah sunbuak ahih tan a om ding hi, a chi hi. A thutak Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat adin vualzawl hen. I Laisiangthou sim khat i sim beh lai dinga, Projector a i sim di. Hiai genkholhna thute sim a, genkholhna thute za a, Huai a kigelhte zuite tuh a hampha uhi. A hun a nai ta ngal a, Kilakna bung 1 chang 3. Kilakna bung 1 mah chang 19. Na thil muhsate, thil om lelte, leh tunung a thil hong om dingte gelh in. A thutak Laisiangthou i sim Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen. I Laisiangthou sim neu kha kon gen chian ding a, Daniel nipi kal 70 pen den chia sung a gen lut di ziak in a. Hiai Kilakna a Toupa'n a hichi'n a gen a. Hiai Toupa genkholhna thute ana sim a, chi ve khatna. A sim chu leh theisiam dia. A nihna, hiai genkholhna thute za a kichi kha. Bil a i zak kia gen lou in chin maw, ngaihtuah zom gen ei ve hiai. Pondering, meditating. Tu zingkal a Bible simna om ua leh, huai i sim khit a, i room a pat i pawt khit a, i sim pen i ngaihtuah zom nilouh pen genna hi, za kichi kha. Bil bul a dim zen a gen in paikhiat chiang mangngilh vengveng chih pen hilou ahi. Huai za a, a thumna, huai thil kigelhte zuite tuh a hampha uh, a hun nai ta. Bangziakin tangtawn apat tangtawn kikal a ding a hun tomchik nei i hi a. Huai kal a nai mahmah ziakin a hiai zuite hampha chi. A ban ah chang 19 i simna, na thil muhsate Kilakna bung 1 toh kisai deuh ahi a. Huan a thil om lelte bung 2 leh bung 3 tu zan a i gen sawm ahi. Huan a thil hong om, hong tung ding, ahihkeileh tunung a thil hong om dingte bung 4 apat 22. Huaite gelh in. Zing ni thai ni khong i gen tou chih leh gen lut dia. Johan in a hiai meng a muh lai a, a meng muh ta uthuai ve, va muh tei uthuai lou mahmah. Sawltak Paul a bang in leh van thumna tan a lak tou in ka om a, mihing kam a dia gen siang lou leh gen theih vual louh ka va mu chi'n chin. Huai nung amah kha khami lou mahmah in chin, a tel di theilou chu, sih di hia, sih nailou di hia, tel di ka thei kei ka ham hai chi chu Philippi bung 1 ah. A ziak chu aman vangam mu khin ahih chiang a, kua sih la lin nawn mawngmawng lou. Ahihkeileh Mosi in a Toupa toh kipawlpawl in chin Kanan gam chiam lut kei leh sih lin lou. Ei pawl in chu ginna chauh gal e ti hi ziakin a, a vangam lam a chian louh chiang a, sih kha si khop lou mahmah maw. I society in i si khop mahmah ka theih chu sih nai viau. Mun dang teng sang a leh houh si khop mai diau. Ni tampipi thuak ki diau chi'n om a. Himahleh hiai a gelhna maw, a hong om dingte gelh in a chih lai a kha, a mengmupa chu enhuai chu vangam mu hi ziak a en a enhuai ahi. Hilele gelh in kichi kha a lithuai dan. Hichi'n hon gen leng na ngaihtuahna uah om thei din. A gelh hun kha AD 90 vel ahi a, hiai Kilakna laibu. AD 90 leh 100 kim lak khong hi di. Huai kikal. Huai lai a a gelh ahi a. Huai lai kha invention tulai dan a, lennate, bus te, phone te, computer te, bangmah kibawl nailou ahi. Ahihleh, Johan in a, huai Patmos tuikul a a meng muh lai in a, computer mu leh bang a gelh di. Lenna hong leng leh bang a chi gelh di. Ahihkeileh, aman mu chiang lou mahmah, tulai dan a mobile phone khong kihou zangzang mu leh bang a chi gelh di. Huai hun lai a thil muh chu uthuai in chin a gelh di kha, a thumal omlou tam luai chu. Bung 9 la kitun tou chiang a hong chiang dia. Ganhing lam a lamdang maimah khat hon gelh hon in chin. Gelh tou, gelh tou in chin a tawp a amah leh ham haih gawp hi din a tawp a. Hebrew pau in a Abaddon a kichi a, Greek pau in a Apollyon a kichi a, chih thou in chin. Bang a chih gen chiang zou lou hi chu. Huaiziak a Kilakna laibu kichi kha, a sut haksat mahmahna, a tung lel leh tung nailou thil ahih ziak a, gen kim vek theilou ahi, himahleh poimoh ahi. Ahihleh ban ah, dena Daniel laibu i simna a, a background hiai ahi a. Mid mi Ahasuera tapa Daria, Kaldaite kumpipa dia a bawl, a vaihawm kum, kum khatna in kei Daniel in laibu akipan kumte zah Jerusalem hihgawpnate pichinna ding, kum 70 zawlnei Jeremia kiang a Toupa thu hong tung tanchin ka theisiam hi. Daniel leh lawmte salmat in a om ua, Babylon ah i theihsa. Babylon administration a dia training hon mu ua. Huai a, tulai pau hileh a IAS uh civil service a hong lut kha in. Huai apat a lai hon simsim, hon simsim a leh a simkhiat khak khat om hi ve aw. Bang a simkhiat chih leh, zawlnei Jeremia kiang a ka thu na man kei uleh Kaldaite kiang a melmate gam ah kum 70 saltang ding na hi uh chi. Huai hon simsuah kha. Ahihleh, Daniel in huai a simsuah a, a sim BC 605 vel a saltang ahi ua. Hiai laibu a simkhiat a kha 539 vel lak hi dia gintak ei ve. A laibu simkhiat. Ahihleh huai apat hon et chiang a kum 67 khawng hita. Pathian in a sikha zawlnei Jeremia kiang a ana gen kum 70 saltang ding na chi uh a taktak a tang mawk uh chu. Kum 70 pha dektak ta. Ahihleh Daniel buaina chu, huchia na thugen dungzui a saltang taktak mawk ka hih chiang un a, ahihleh kum 70 nung chia bang a om dia, chih Daniel in hon dong e, bung 9 chang 1 chang 2 na. Daniel hapta i chih chih huai ahi. A dot chiang a Toupa'n a, na mite leh na khopi siangthou, huai a gen chu Israelte, Judate leh Jerusalem a ding in a, nipi kal 70 ka reserve lai, hun ka seh lai a, huai khit chiang in a, kum sang lalgam, Abraham te, Isak te, Jakob te kiang a ka chiam gam hon pe khe di ka hi. Nipi kal khat a, ni sagih om kha, zawlnei calendar e ziakin a, ni khat kum khat a hisap in a, nipi kal khat a kum sagih a hong tu ding a, huai nipi kal teng, nipi kal sagih a, kum 49, 62 a, a vek a gawm in a, nipi kal 70 i gen chiang a kum 490. Kum 490 om lai. Huai khit chiang in a, na mite leh na khopi siangthou a ding a, huai a Abraham kiang a, Isak, Jakob te, Israel te kiang ka thuchiam hon pe khe di ka hi. Ahihleh, bangchik apat a kipan di? I Laisiangthou i chiang a kigelh a, Jerusalem tungding nawn ding leh lam nawn dia, thupiak piakkhiat a kipan, sathau nilh a om pa, omzia chu a kipat hun di hon gen ta ve aw. Jerusalem, saltangte na ut uleh kik aw, na khopi uh va bawl uleh, na bawl ut uleh chia huai edict, decree. Huai thupiak a hong pawtkhiak apat in a, na pan ding ua, huchiin a nipi kal sagih. Piakkhiat a kipan in a, sathau nilh a om pa lal tan in nipi kal sagih a hong bei dia. Hiai tan a nipi kal sagih hong bei ding a. Huai khit chiang in a nipi kal 62 dang a hong om nawn ding a. Huai teng khit chiang in a, nipi kal 62 dang hong om khit chiang in a, sathau nilh a om pa satkhiak in a hong om di. Sathau nilh i chih, chih cha dong khol maw, ei pau luan luan. Greek pau i zang mai aw, Christ. Hebrew pau in a Messiah. Huaiziak a heutute'n leh Greek pau khong na zang zang a chi, nou leh na thum chia Greek pau a thum ni. Toupa Jesu Christ min in i chih chiang a, a Christ pen kha Greek te ahi kha. Ahihkeileh Messiah i zat chia Hebrew pau. Bang genna hiam i chih leh, huai na sem dia, kumpi zawlnei leh siampu hihna na sem khe ding a, thau nilh a om namkip a om pa genna ahi a. Huai pa, nipi kal sagih ban a, nipi kal 62 dang hong kigawm beh. A vek a 69 hong bei chiang in a, hiai Messiah satkhiak in hong om ding a, Christ thah in a hong om ding a, chih hi a gen a. Huai 62 a hong bei khit in a, Messiah Jesu Christ satkhiak in hong om a, huai tuh AD 33 kim lak in a, a taktak in hong tangtung hi, i Toupa Jesu Christ hihna. Huchi nung in a nipi kal dang khat om lai a, huai tuh bang hiam chih leh, a nipi kal 70na, kum sagih om lai a, huai hong tung di, hong kizom di, hong kizom di sak lai in a, kizom lou in a, a kal ah saptuamte hun a hong om ahi. Huai saptuam hun nei ve tua i zat lellel. Saptuam hun a leh kum 2000 i pha thei phial i zang ta a. I Toupa'n a Pentecost ni a saptuam hun phuah apat in a sim hileh 2000 pha dektak hita hi. Saptuam hun i zang ta a, a last period hi dia gingta hi. School kai hileh maw. A hun nanung petmah. Huai a, hiai saptuam lakkhiat a, a hong om chiang in a. Saptuam lakkhiat a hong om chiang in a, hiai nipi kal khatna, nihna leh thumna kigawm teng. A vek in gawm khawm leuchin nipi kal 70 a pha ding a. Huai tuh kum 7 in a pun le uchin, 7 into 70, 490 hong bukim ta di ahi. Himahleh huai a, nipikal 69 bei khin, nipikal 70 na a kisut zop ma in a kum saptuamte hun a kibehlap a. Pathian lungsim a a behlapna omlou hi. Tangtawn apat tangtawn mukhol ahi. Himahleh zawlneite calendar a huai ana mukha lou hi chu. Daniel in leng mulou, huan a Jeremia te leng mulou ahi. Huaiziakin a sawltak Paul in a huai hon mu chiang a, den chiang a hiai saptuam kha lakkhiat a hong om chiangin a, i chih bangin a, a nipikal 70 na a hong kisunzom ding a, huai pen, huaiziak a en i thugin a, gimthuakna thupi ma rapture tung dia hi chih i gintaktakna hiai khong ziak ahi. Den chiang a i gen chian beh lai di. Huaiziak a hiai saptuamte hun a hong bei chiang a nipikal 70 na a hong bei ding a, a hong kipan ding a, huai chu gimthuakna hun i chih hi di ahi. Ahihleh tulaitak i omna kha saptuamte hun ahi a. Bangchidan saptuamte hun hiam chih neu kha i gen beh ding a. Saptuam kichi Toupa'n a sih dek in a, hiai ka sisan a thukhunna chiamtehna hi, mi tampi a dia piak di chi'n hon pan a. Huai khit in a, kei kua ka hia chih hong kidong a. A nungzuite'n tuamtuam hon gen a, mi gen thu tuam, nou kei kua ka hi non chi ua leh, nang maw Khrist Pathian hing tapa na hi. Peter. Simon Peter. Sa leh sisan hon theihsak na hi kei. Ka Pa van a om theihsak na hi. Hiai thutak na gen, hiai suangpi kip, hiai rock, hiai suangpi Petros. Nang Petros aw, hiai suangpi Petra. Greek pau khat kon zang di, den chiang ka gen chiat ut ziakin. Huai na thugen thutak ziak, huai tung a lam in a ka saptuam ka phuh di chi ve. Petros, Peter min ahi a. Huai kha masculine gender ahi, pasal, pasal genna ahi. Himahleh, nang Peter, nang Petros aw, hiai Petra, a chih chiang neuter gender hon zang a. Peter kawk hi nawnlou chu himahleh, i kiang nai zek a Roman Catholic te bangin a, Peter kha, Peter tung pansan a saptuam lam ahi hon chih khak nau kha, a gender case ana en leh diklou di ahi. Ahihleh hiai thudik a gen bang hiam chih leh, hiai Jesu Khrist suangpi kip. Khrist suangpi kip tungah i chih sek lai sak kha. Mundang piau nel tum theihna hi. Huai suangpi kip tungah ka saptuam ka lam di a chi a. Himahleh, ka lam di, I will build my church. Future tense, I will, hon zang a. Ka lam di, ka lam ta chi nailou. Huaiziak a i kiang nai zek a saptuam khenkhat toh a kibang lou geih kha bang. Saptuam kichi huai sapkhiat tak a, huai hun lai thukhun lui a leh saptuam om. Hilele i Toupa'n a maw, a sih dek a ka saptuam ka lam di a chih patpat ziak a. Thukhun lui a saptuam, sapkhiat zom mah hilele, Jesu Khrist saptuam hilou ahi chih i thugin ahi. Huchih lai in a, ahihleh huai ka lam di a chih bangchi'n hon lam a leh. Pentecost kut zang in a. Pentecost kut zang in a. Jerusalem ah mun tuamtuam apat in hong pai ua Pentecost kut zang dingin a. Huchiin a huai Pentecost ni in a Kha Siangthou piakin hong om a, Peter hong ding tou a, Nasepte bung 2 ah. Kha Siangthou piak om nungin Peter hong ding tou a, sermon hon piak a leh, sermon hon bawl a leh, huai ni a mi 3000 hotdam a om ngal hi ve aw. A mak dan. Sermon lohching mahmah di. Mi 3000 hotdam in hong om a. Huai nungin a, a ban a ban a hong pung tou, hong pung tou in a, tuni chiang in a saptuam hun a i ding ahi. Ahihleh bang a saptuam hun a chianna i gen tou ding a, saptuam hun kichi kha Sawltak Paul in a hichi'n ana gen a, hiai thusim kisel. Mystery. Mystery chih chiang a thusim ahi a, thuguk ahi a. Hilele ei khang a revealed, phoulak a om ahi. Huai kha khang dang a khatvei leh kiphoulak ngeilou ahi. Had never been revealed in other generation. Khang dang himhim ah hiai thu kiphoulak ngeilou chi. Bang ahia kiphoulak lou? Huai kha saptuam thu ahi a, tu malam in leng mihing tate kiang a theihsak in phoulak in a om ngei kei hi. Huai bang ahia a thuguk, a thusim kisel? Tanchin hoih ziakin Khrist Jesu ah Juda leh Gentile-te, gouluahpihte, pumpi hiangte, thuchiam tanpihte i ta. Thukhun lui a maw, Judate leh Gentile-te'n gouluah khawm ngei mawngmawng lou. A kal a chu khat khat tel kha, Rahab kizuaknu bang tel, Ruth bang tel, hilele a nation, a nam a tel ngei mawngmawng lou ahi. Huaiziak a, tua thukhun thak a, tanchin hoih ziak a, Jesu Khrist tanchin hoih ziak a, Jesu Khrist pumpi a Judate leh Gentile-te'n kha gouluah khawm ta. Pumpi hiang hita, thuchiam tanpihte hita. I theihsiam dingin a, Matthai bung 10 a kha i Toupa'n a nungzuite kiang a tanchin hoih gen de, sorry vo. Kuan un la. Ana ngai ua den cha kon dong guih maithei. Israel nam belam mangte kiang kia Pathian thu va gen un. Toupa kumpi gam tanchin va gen un. Israel nam belam mangte kiang. Samarite kiang a leng na lut lou di uh chi top ei chu, Gentile-te kiang na gen kei di uh, Samarite kiang leng na gen kei di uh. Tanchin hoih in kha, a scope neu a neu ahi huai lai a. Matthai bung 10 a. Matthai bung 15 a, Kanaan numei, Toupa ka ta hon hihdamsak ve chi kikoukou mai, beng seng zenzen chi de, Toupa nungzuite hihdamsak mai ve chi leh aman. Kholo. Nou leng ngaihtuah di uh le. Tate dining table a an nek dohkan apat a tanghou la din uite pe di maw. Tate hong vah phot uh hi chi dan hi. Ui a gen kha Gentile-te, huai Kanaan numei gen ei chu. I Toupa leh communal mahmah hi aw. Nam pai peuhmah ei. Ta a gen kha Judate, Israelte gen in chin, ui a gen kha ei pawl. Jesu Khrist saptuam hon phuh man lou leh, ei pawl kha, a Black Key pawl, a Rambo pawl. Huai kihi di dan ana hi ei chu. Huaiziak a i Toupa'n a, ahihleh bung 26 i hong tungtou a, Matthai bung 26 a. Hong si dek hi ve aw. A sih di zan a. A thugen chu hiai ve. Huchiin tanghou a nek khit un a nou leng a la a. Hiai nou, ka sisan a thukhunna chiamtehna hi, mi tampi a dia pawt. Huai nou hon la in. Hiai ka sisan a thukhunna chiamtehna hi, mi tampi a dia, mi a deih. A gingtate a din ahi tuan se, hilele mi tengteng a dia tatna kidaih. Huai sisan chiamtehna hi, hon chih kha tua, Toupa nitak ankuang i luilui chu. Thukhun thak a Jesu Khrist in a namkipna hi. Huai kha, huai a gen khit in a hong si a, a tomlam in a. A hong vui in om a, kaihthoih in hong om a. Huai nung in a, Toupa'n a, Matthai bung 28 a. Den a kon dong di ka chan dong ta di ka i tua. Matthai bung 28 a hong thou kik in chin van a pai nailou, saptuam Pentecost leng hong tung nailou. Hilele hiai chi tai ve. Lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta. Huaiziakin kuan unla, nam chih lak a nungzuite bawl un. Kon dong ta di aw. Matthai bung 28 a, a gen bang a kibang lou. Matthai bung 10 a tanchin hoih gen dia sawl lai in kuate kiang a sawl a leh. Israel nam belam mangte kiang kia. Matthai bung 28 a kua kiang a. Nam chih. Marka bung 16 a thilsiam teng kiang a. I theisiam a kibatlouhna. Jesu Khrist in maw, huai a a hong si a, biakin puanzak hong kek a, a tunglam apat hong kek suak a, kideidanna bang lai hong kiphel khap apat a maw, nam chih in tanchin hoih za thei Toupa min i phat ahi. Huai ma a kha, nam chih in za zenzen lou, Gentile-te kha, a vekin that chimit leu leh, Toupan, chi za huai leh sa lou chu. Amalekte bang, huai kum 350 nung a phuba la dia sawl sawl in chin, va that chimit aw, numei naupang leh huang vol gamta leh khat leng a hoihlou di chi ve i Toupa lungsim. Hilele tua, biakin puanzak hong kek in chin i Toupa sih ni a. Kideidanna bang lai hong om nawnlou in chin, huaiziak a tanchin hoih kha a scope hong lian ta. Ama chu hiai beu khat. Israel nam belam mangte kiang kia tanchin hoih gen di kha tua. Nam chih a ut ut a di thilsiam tengteng zak dia tanchin hoih hong kipuang khia. Huaite lak a ei tel kha hang a, piangthak hang a, van khua leh tui hihna nei ziakin Toupa min i phat ahi. I hamphat khiat dan. Thukhun thak a tel lou leh maw, a gawtmun lut di pawl i ve ei. Hamphat nang tang hetlou di. Tu chiang a chu i hamphat khiat dan chu. Gawtmun i lut louh kia hilou a, Gentile-te chu tua Jerusalem khong a missionary a kuan ta. Mizoram khong, Nagaland khong, ahihkeileh Israel gam a missionary dia kilehlut tai ve. Jesu Khrist tanchin gen dia. Toupa min i phat ahi. Huaiziak a hiai saptuam hun kichi kha gen nei mahmah ahi a, himahleh Paul in a genna maw. Hiai saptuam hun kha nidang hun dangin khang dang himhim a hiai thusim, mystery kha kireveal ngeilou, thusim kisel pen kiphoulak ngeilou. Tua ei khang a kiphoulak ahi chi. I hamphat khiat dan. Huaiziak a hiai Genesis, Ephesa bung 3 kha zawlnei thugen hilhchetna mah hong bang hi chu, a mak dan. A hamphat huai dan. Ahihleh huai a, ahihleh tua saptuamte hun a i ding lel a. Saptuamte hun di toh kisai in a, i Kilakna laibu hichi'n hon gelh tou a. Kilakna in a saptuam sagih tanchin hon gen a. Bung 2na hon pan a, Ephesa saptuamte kiangah hichi'n gelh in a chi a, hon gelh a. Na sem gim a, na kal a, na thuak zou a, giloute na ngaimoh a. Na inchian a, na chimtak kei, na bah kei, Nikol pawlte na hua, hiai pen den lam chiang a, a zoh nang in kon koih ding a, ka hon tawmkan ding a. Saptuam nihna hon gen a, Smyrna saptuam hon gen ahi. Hiai a saptuam sagih a gen kha, i Toupa'n huai a Pentecost ni a saptuam hon phuhkhiat apat a, Toupa'n a saptuamte hon lak kik nawn, rapture kikal a, saptuamte'n a mizia, a characteristic chi tuamtuam sagih hon puakkhiat di hon gen hi ve aw. Saptuamte'n a gial tuamtuam hichi hichi hong om di ahi, chih hon hilhchetna in chin. Huaiziak a, den a i gen zual, i Laisiangthou sim a i gen. Na thil muhsate Kilakna bung 1. Thil om lelte tua bung 2 leh bung 3 i gen dekna huaiziak ahi chu. Saptuamte hun hi'n chin, saptuamte'n bangbang mizia a nei ua chih. Smyrna saptuamte hichi'n hon gen a, gim na thuak a, na tasam a, Juda kichi Setan bete na dou a, na thuak ngap. Smyrna saptuamte hamphatna kha a siatna uh gen di omlou. Huaiziak a hinna lukhu sih nihna in a hihnat louhna na tang ding ahi a chi a. Smyrna saptuamte saptuam hampha hi. A ban a saptuam thumna hon gen a, Pergamum saptuamte, Pergamos i chihte hon gen a. Pergamos kha buaibuai uh ve. Martyr a Toupa gup tawpsan lou. A hangsanna lam ah chu thupi mahmah. Pathian a dia sih ngap. Martyr leh thuak uh chu. Hilele a buaihuai mahmah kha Balaam sinsakna lailut un chin. Nikol pawlte sinsakna. Huai leh kem uh chu. I theihsiam din hichi'n kon gen di. Jesu Khrist min a sih kha tampi'n kingap din chin maw. Hilele Jesu Khrist a dia hin kha tampi kihing ngap lou chu. I theisiam hia? Jesu Khrist gupna hin kha haksa pian ahi chin. Jesu Khrist gum a sih kha baihsam simpi khat ana hi di dan hi ve aw. Gentehna in chin gen leh, kua hiam in a saptuamte hong chou leh, tua a kikhawm ngei hetloute ve hong kitom di maw. Kua Christian-te chou chia hong ding khe dui chu. Saptuam gum sihpih ngap dia chu singkhuah khong la di hon chin, ei kikhawmkhawmte sang bang a tai vuvut mai thiu. Hilele hong kikhawm in chih leh chu kizawn zou khol hetlou di. Covid hipi lai in a biakin i khak a, director ki om kha. Ka re sei. Mun khenkhat khat a nuamlou pipi va kituak. No, Pathian sang a Covid lau zaw khong chi ziauziau. Ka re sei. Kholak a leh pawt noinoi ve leh bang a i kikhop ngamlou nang. A khami lou ki hi mai. Hilele Covid hipi hong bei in chin maw. Biakin hong nawn, i kikhop nawn a leh huai a gengen te hong kikhawm tuan hetlou. Ei kikhop di hon deihsak uh ana hi dan hi. Amau kikhop chu sawm ana hi tuan hetlou. I kikhop lou kha ana thuak lah mahmah uh. Biakin a kihong a leh hong kikhawm tuan hetlou. Huai toh kibang sa mahmah ve ngai a Pergamum saptuamte kha. Jesu Khrist min a chu sih ngap di. Hilele hing ngap lou di. Martyr a Toupa gupna tawpsan kei. Balaam sinsakna leh Nikol pawlte sinsakna na lailut. Balaam sinsakna i chih kon gen chian sawm dia, chiang zou hiam a. Balaam kichi kha Numbers a i mu ding a. Balak in a zawlnei Balaam, Israelte Moab phaizang a kiphah dim mai. A kuamahmah a nang zou om nawnlou, patau lou mahmah in chin Balak in Balaam va samsak in chin. Hong pai in, in dim lawmman kipahman hon pe di ka hi, hiai Israelte hong hamsiatsak in. Na hamsiatte Pathian hamsiat ahi chi. Hamsiat thei mawngmawng lou, Balak in la huai deih. Ahihleh, Balaam in la huai deih. Hilele hamsiat thei mawngmawng lou, Toupan a kam a thu koih lou. A tawp a heh lou mahmah, ka chih dan om leh chin zaw in dim hauhsak non pe di hing a, kikhen uh chu. Himahleh, a Laisiangthou ah, huai mun Numbers a kigelh lou i chih lai a, Balaam in kha, Kilakna bung 2 ah, ana gen om hi ve aw. Kilakna bung 2 ah, Balaam sinsakna khat hong kigelh dawk om in chin, huai bang hiam chih leh. Kon sim zual di. Bung 2. Huan, Setan laltutphah, Setan henna, chang 14 ah. Himahleh demna zek ka hon nei hi. Huai lai a mi khenkhat Balaam sinsakna zuite na ompih ziakin, Israel suante ma ah kipukna koih ding leh, milimte kiang a kithoihna thilte ne ding leh, kingaihna khelhna hih dingin aman Balak a thuhilh hi chi. Numbers a kigelh lou na in chin hiai hong kigelh khia. Omzia chu huai a, a hamsiat theihlouh chiang a, oracles, huai a hamsiatna thu a puan theihlouh chiang a, kik in a kik dek a kha. Hiaite maw, na tanu tapate uh toh kiteng polhsak un la. Mixed marriage, intermarriage neihpih un la. Hileh, amau kha Pathian in a, huai a, Aigupta gam apat hong pawt lai uh kuamah hiai Gentile te toh na kiteng polh lou di uh chi ahi. Kiteng polh le uchin, sungtahpu tuin kilakpih le uchin, a sahkhua uh a hong kip nawnlou di un chin kaimang di na uh. A nihna milim pathian mai ah kithoihnate na nekpih di ua, vualnuam in na ompih di ua, huchiin a ompih le chin hiaite kha, tua a hat bang uh hong hat nawnlou di ua, Pathian un gum nawnlou di un chin chi hong zol mai di uh, chih a pai kawm a, a pai diak nutsiat hi chu. Huaiziak a Balaam sinsakna chih omzia huai ve unaute. Milim ma kithoihna thilte ne ding, kingaihna ni na kibual ding, zi leh pasal a, gingloute toh kiteng dia, Balaam in a Balak ana hilh in chin. Lohching mahmah. Israelte'n Kanan gam a lut nung ua a buaipih penpen uh maw idolatry hi gige, milim biakna hi gige. Unaute chialpi hi. Huaiziakin chialpi thugen kon gen di, ana ngai di uh. Milim ma kithoihna thilte ne, kingaihna ni na kibual zi leh pasal a, gingloute toh kiteng polh. I makpate khong, vai siampute khong makpa neih khak di lauhuai pi ahi aw. A siampu hi kei lele, Negro te khong, ahihkeileh sapte'n, Korea te'n a kua hi lele, Christian lou khat khong, makpa in i nei ngek nguk kha dia. Sum zon thonthon kha mah aw, kei un te. A sum hon thon teng khong, phone hon leisak khong lungkim in, ka makpa pa fel lua chi chi di maw. A neu zaw lai in lungsim neuhuai, hon chihpih kei un la, a neu zaw lai in kon gen di. Huai a Hindu te, Musalman te, ahihkeileh Buddhism te, Islam te, ahihkeileh huaite toh, Sikhism te toh, kiten Toupa'n phal dek zenzen lou e, kituak lou pi in a hak kol bat khawm kei un chi chu. Tuailaite din kon gen di. Huaite kia lei lou maw. Roman Catholic te toh nong kingaihzawng uleh maw, saptuamte'n hon ki-uap lou di ahi. Hon kikha lou di, hon kitengsak lou di. A ziak kon gen di. Don Bosco khong kikhanglian, Saint Mary's khong kikhanglian, Saint Edmund, Saint Anthony's, Roman Catholic te institution a kikhanglian lou in chin Catholic toh kigamla hetlou dan a ki om hi ve. A taktak a, Christianity a chu paikhawm thei hilele doctrine vai i gamlat mahmah na maw, i Bible tawi zau leh kibang lou ve. En bu 66 ei voi kha hat khum i chi. Amau bu tampi voi nei uh, Bible kibang lou bangchi ging khawm thei di. A biakbuk uh va en ve ua, a laitak a pulpit om lou din chin maw. I sacrament Toupa'n kuang um nang om din chin, thugen nang side kha kila om di chu. I setup kibat lou ziak hi kha. Leh a dang tampi om lai. Huaiziak a zi leh pasal a kinei din leh, a nei a lam hiam, bang na a sem a, bang kam, bangzah a loh a chih sang a i buaipih maksak zawk di chu, a ginna bang ahia. EBC sehseh hi kei leh leh maw, evangelical i chi om ei chu tuzan a, chairman pan hon dinsakte kha, i evangelical pihte chu. Thugin i kibatpihte voi, khat khat zaw, a kibang lou minte, saptuam tuam i ziakin. Hi leh leh evangelical kichi kha, Laisiangthou sinsak gingta a, hotdamna Jesu Khrist tatna gingta a, huaite pomte voi evangelical i chi. Huaiziak a i kinakpihpihte kha kinakpih dite hi zaw lou chin. I kinakpih luat loute kha a lauhuaite hi zaw kha di kha. Kuate diam a maw. Huai tan chu kizon ta un la. Na theih uh tua leh na kingaih luat ma un hong dong ua. A buai buaihuai taktak ahi. Bangzah hiam pal khat a ka hih counselor ka hih ziak a. Hong kingai uh. Kiteng bang ut mawk uh. Hilou, saptuam in hiai hon kipompih theilou di. Dan a hon kikha theilou di, hon kigawm theilou di, hon kiloppih theilou di. I dan hiai ahi, i Bible tawi zah leh kibang lou hiai, chih chiang a. Mual mai uh amau lah kingai khin tai chiang ua. Huaiziak a na kingaih ma un hon dong uh. Hiai ana, kei non dot ut kei leh leh, hiai ana dong uh, hiai leh dot diam. A zou sa maw, Bible zir sa tampi pastor te, upate nei. A poi a, poimoh hi. Himahleh huai sang a khawk zaw lai ve hiai mun a gen, Balaam sinsakna gen tak chu. Lungsim a innsung khat a biak kibang lou. Huai a Pathian bekhawm theilou. Huai in a sahkhawk kaimang le uchin, a Pathian uh a hong ginom nawnlou di un chin. A ginom kei leh chu morality. Mahatma Gandhi quotation khat kon zatsak de. Mi'n sahkhua a neih kei leh maw, tuipi tung a vuah mal tak bang ahi chi ve, raindrop on the ocean bound to perish. A thel thang mai ahi. Huaiziak a mi'n a biakna, a ginna a kip zoh kei leh, a tunna na gam mang ei chu. Tuailaite, a biktakin a den chiang a metropolitan khovel a, ahihkeileh global khovel a om ta hi. Huaiziak a tuni a Lamka om in zing chiang a zing an Shillong a delh ta hi. Ahihkeileh nitak an Delhi a ne suk maite hi ta hi sam in a. Huchi lak a na hong pilvan mahmah di uh chu i sahkhua, i biak, i Pathian toh kituak, i biak kibang, i thugin kibang, zi leh pasal a kizon di ahi. Khauh maw. A patna khauh mahmah ve. Ana kibat kha neng nung khong na maw leh khen di hi mai. Ei voi. Huchi khop a khauh hi Laisiangthou. Israel te'n a milim pathian a ana buaibuaina uh hi chu. Solomon buaina kha hiai voi. Solomon in a Pharaoh tanu lou leh kumpi tanute tampi a kaikhawm a, zipi 700 a nei a, huan mei 300 toh 1000. Huaite'n a zite'n milim pathian a biakpih uh. A tawp a bang. Solomon in maw, mixed marriage, ahihkeileh huai a marriage alliance, kiteng pawl a zi sungta pu toh ana kineihpih kha, a gambitna ngei chu. Huai a kim kiang a tengteng mak papai voi mah. A kiang a kumpi tengteng ta kha aman zi a nei vek in chin kuaman a mak papa uh va dou lou hi chu. Huaiziak a Solomon hun a la, namsau lik lou ve man. Hilele Pathian heh mahmah in chin na kiang a nihvei kilak thu na man louh ziakin na gam ka hon suk, na sikha kiang a ka pia. Nang ziak hilou in a, na pa David ziakin a vek tel in zaw ka hon suk kei dia, na hin nang dam lai leh ka hon suk kei dia chih kha. Solomon ziak a gam phel ei kha. Unaute, a ban pai lou hilele hiai tan a khawl lele ka gen ut om hi ve. Zi leh pasal, i chih bang a internet khovel a hing i hi, WhatsApp a, Facebook a kigal ngaih. Social media kingaih theih luat tel ahi. I khovel hi ta i ziak a maw. Ut a leh video call hang a, i mel i puan teng leh a vek a kilak thei ka. Kingaih theih tham ahi, hilele maw, na ginna uh bang ahia. I thugin bang a, i doctrine bang ahia, evangelical, EPC te kia hong kiteng un chi lou ka hi. Saptuam dang den in a ZPCS gen a, CBA gen a, PCI gen a, hiaite kha evangelical ahi aw. Huaite toh na kingaih khak leh chu dan a hon kitengsak di ve saptuam in. I evangelical thugin gingkhawmte kha. Huai tan hong pilvang un. A nihna, en deuh, chi zah huai thou maw, i tate khong lai vakvak di na, Meiteite khong, Vaite khong toh kiteng nguknguk di. Ka lungkham. A hotdamna zaw mansuah kente hi leh leh, a tate bang a suak dia leh. Ama hotdamna zaw piangthak khin a leh mansuah kente hi leh leh, a tate Pathian thu a awi zou lai diam. Huaiziak a Toupa khauh mahmah in chin Balaam sinsakna na zui uh chia. Hiai Pergamum saptuamte ana soisak kekna kha huai ahi. A ban ah, thangtat uh ei ve. Hiai kha, America te cabinet te lawi ahi ua. Nupa, hilou. Amau chu pasal tuaktuak chu nupa leh va chih theih lou in chin. A kiteng hi maimah dan ei ve huaite gel kha. Ta khong adopt zomah om ua. Huaiziak a America society kichi kha society hehpihhuai mahmah hi tai. A decay, a muate ve society, muate ve. Nidang a, a muhkhiat lai ua America kha, a mukhiatuten Toupa hiai leitang a ka teng ding ua, na thuptak theihpihna dingin, na tanchin hoih gen dingin, chia kilan khe sausau King James hun lai a, huai a pilgrim 102 hiam in ka thei a. Te'n a kilatna thumal uh ei chu. Huaiziak a America te'n a sum uh In God We Trust, en i muan zaw Toupa Pathian ahi chih gelh un chin. A vaihawmna inn ua Senate ua a innsung a, Decalogue thupiak sawmte tak ngam ei uh chu America te. Tuni chiang a, en ve ua hiaite gel a kiteng hi tel uh ei chu. A minister te uh ahi. Ahihkeileh den a i kilak kik. Hiaite khong leh, hiaite gel leh kiteng hi uai. Huaiziak a America i chih kha buai hita. Unaute ei lak ah. Khat kon gen lai di, Nikol pawlte chih hon gen nawn a. Nikol pawlte sinsakna i chih kha, Pathian zahngaihna leh zalenna, zalenna license dia zang, libertines i chihte hi. Huan a khovel leh Pathian thu gawmkhawm syncretics i chihte maw. Syncretize, gawmkhawm. Bangchidan ei ta. Gentehna in a, kua hiam job card di en va neksak di. Khenkhat ban, damlou ketkol di ka poimoh lai tak a. Ka inveng nun job card la lou in chin ka, ken ka va zang kha Pathian hon piak. Huaite ve. Nang a lou di Pathian in hon pe lou di ahi. Nang na gen maimai mai ahi. Nang a lou chu nang a hi ngei tuan lou ahi. Kua hiam a pau zou lou khat va nop nia. A tawp chiang a Pathian in lel leh masa in teh chi zomah lai. Ka taksa mahmah lai hiai hong pai zenzen a. Unaute nang a lou di Toupa'n hon piak a leh chu maw. Hon petu na Pathian pen kha dawi hi kha maithei kha. Ei a dite ei a hi'n chin, ei a lou dite ei a lou hi mai. Huai ve hiai Nikol pawlte sinsakna i chih. A nihna, khovel leh Pathian thu genkhawm. Politician te thum ngei kei uh hi chi hilou ahi hiai ah. Ahihkeileh politics ah Pathian thu tel ngei kei hi chi hilou ahi. Himahleh khatveivei hiai lam nga sek, khatveivei hiai lam nga sek. Koi nang kua pen na chih theih zoh lou dia. A buaite genna hi. Chin gen leh. Hiaite kha. Pasal leh pasal chu hua kitengte. A pasal leh pasal kiten pen chu thu tuam mahmah leh ka sa. A gawmtu pan bang Laisiangthou sim a diam chi veng ka buaipih. Libertines. Ahihkeileh syncretics i chih chih kha buai buai huai hi. Min, Leviticus ah hichi kigelh chu. Min numei a luppih bang a, pasal a luppih leh thil kihhuai mahmah ahi a, hihlup ngeingei ding ahi uh. A sisan moh uh a tung uah a om ding hi chi chu. Pasal khat in pasal dang a luppih leh thah di. Huai kha a sisan moh amau a kikhuk di uh chih thukhun lui dan ei voi. Ahihleh saptuamte'n a hong pai toutou liberal gawp, thiangzau gawp, hiangzau gawp, ngai doctrine letkip ngam leh nei nawnlou tawp a, pasal leh pasal khong, cross mai a, Bible hi om tak khong phen a kitengsak suk maw. Diklou chu diklou ahi ding ahi. I Bible kikheng lou ahi. Hiai chu leh Christian te kia. Hiai bang leh siam puai voi a lai a pa kha. Dera Sacha Sauda kichi chief ahi a, Gurmeet Ram Rahim Singh ahi. Huai North India khatvei buai a buaipih lului pau ahi. Huaiziak a Pergamum saptuamte dinmun kha, tulai saptuamte i hih khak di lauhuai lou tel. Tuailai vai a tel, saptuam vai a tel, Christmas vai, kum thak vai, hoihtak a zang. Hilele huai lam om chiang a zalen zak mai. Zi leh pasal dia gamgi nei mawngmawng lou. Nek leh dawn a gamgi nei lou. Politics a utawk a, huai a ginglou tu politician te sang a leh va khawk zaw. Inn lam i tun chiang va biakin va lam zazen khong i khak di lauhuai vo. Huai gen ahi hiai a. Huaiziak a gingtute aw, i hihna khat a ding giugiau dia Toupa'n hon lamen ahi. A ban ah a lina Thyatira saptuamte hon gen a, a hoihna hon gen a, itna na nei ua, huan a ginna na nei ua, na kuhkal uh chi. Hilele a hoihlouhna hon gen dawk khat om nawn. Jezebel na khah zan ua, Setan thusim kisel na kem uh chi. Kilakna bung 2 chang 18 apat 29. Jezebel khah zan. Huan a Setan thusim kisel na kem uh. Bang ei ta omzia? Jezebel kichi kha. Tua Kilakna bung 2 chang 20 na hichi a. Zawlnei, Jezebel kha zawlnei kichi in chin, kingaihna khelhna hih ding a leh milim kithoihnate ne ding a kimin ahi. Huan a, Kumpipate khatna bung 21 a i muh chu, a deih muhna di ahihna leh chizauna himhim neilou. Ahab that in chin. Ahab a den Naboth that in chin. Na grep huan tang ta leh, a chi nu ei chu. Mi huham ei ve. Poisak nei himhim lou. Unaute, a lauhuai mahmah maw, Christian hinkhua leh huhamna, zawlnei kichi a ahihkeileh nek leh dawn a siangthou louhna phet hilou a, ei a di ahihna kha, i muhna ngaihna leh kua tu, kua ta, kua meithai, kua tagah kha se leh leh poisak louhna pen kha Jezebel khah zanna ei ve. Mi nek tang khong va suh in. Chizauna nei hetlou un, ken kal et chiang a khatveivei. Tagah meithaite khasiatna khitui thuak lah bangzah hiam om i diam ka chi om i ve. A hoihlou lam ei chiang i kimin lou ut khol kia maw a siangsiang in a. I Pathian in pa, gingtu hinkhua leh a hoihloute zaw delh zui thou ahi uh. A khanggui uh zui ahi. Huaiziak a, hiai Jezebel hi khah zan lou di ahi. Ei a di i deih pen muhna ngaihna leh poisak neilou. Khatveivei mak pipi om chu. A van uh hong mang taktak a leh, maibite kiang khong va tai om te leh chu ai khong sansak maimah. Unaute, i thugin kha, i sih leh leh sihpih ngap dia thugin i neih di vui. Huaiziak a gingtu hinkhua, en di leh, sahkhua kichi kha, thagum toh paikhawm ta ahi. Sau kon gen kei dia, hiai pen kon tawm kan ding a. A ban a Sardis te hon gen nawn a. Sardis te a hoihlouhna uh, a hoihna uh kha puan hih nin lou tampi a nei ua, a om ua. Huai chu kikem siangthou genna hi, mi hoih. Tam a tam om. Hilele a hoihlouhna uh, sinapi a hing min pu. Tulai pau kon zang di. Superficial. Huai ve. Cha polang a hoih a hoih. A them maimai, a periphery, a polam chauh buai. A sung bangmah hilou. Sinapi a hing min pu. Hiai hon lak leng a chiang mai di. Chiang lel maw. Kikhawm chu hi. Hilele. Huai khat ban chu Bible kal a nungak lim e nei voi tel a. Lim lak taktak ahi uh hiai. Nou biakin sung chu i zen kei maw, a bang khong e ta leh. Na biakin sung uh i khak di lauhuai lou tel maw. Hiaite voi sinapi a hing min pu kichi om zia. Ahihkeileh, hiai. Nal ka sak mahmah, i toupa'n a hiai pa samkhia in chin. Kha mangthang man dia hon sawl ka hi. Mi toh kisel a vualzou dia nang kon sawl lou pi chia. A sikhate khat a kaihkhiatna, cartoon hon gelh a nal ka sa mahmah. Unaute en aw, i gingtu hinkhua kha sunglut hinkhua hi di chu. Mi muh ziak a ginom hilou a, mi muh lou a leh ding kinken, mi muh lou a leh chitak, kuamah sukbuai ngailou, kuamah guard leh ngailou, kuamah etkol leh ngailou a, ei leh ei a ana pang tenten hi di ve. Upa bangzah hiam khawmpi a i ordain nawn dek a. Kum bangzah hiam upate exam na paper check kha ka hi. Division teng a DS te na paper kicheck sek in chin. Nuamlou ka sak mahmah khat kon gen di. A hoih a hoih tam a tam te gen lou in a hoihlou khat kon gen di. Laisiangthou na sim suak ta hia chih kidotna om nak sek in chin. Sim suak nailou chih gelh nak sek ui vo bangzah hiam in. A vek uh chu hilou ei aw. Upa ordain dek tengteng hi sam lou ei. Fail sak theih leh fail sak ka ut khiat dan. Kei thu leh chu, Bible hon sim suak phot inla na sim suak chia upa ordain din kon recommend uh chih dia hoih ka sak dan. Hiai, thuhing. Toupa thu zuau ngeilou, diklou tullou, inerrant, infallible, inspire, i chih zatzat uh Laisiangthou. Hiai thugen thutawp a i koih uh, khatvei leh sim suak lou a saptuam a kimakaih di. A simsimte leh kibaihat zou lou, kithei zou mahmah lou a. Zan lam in a, singtang lam ka va zinna upate khat in ka kum zah sim di ka chih leh, ka kum zah vei chu ka sim zou ta in, ka kipak mahmah in. Hilele tua Pathian kiang ka chiam lai chu, Toupa 100 vei bek ka sim suak di ka chi in. A 100 vei phak sak sawm a sim tou lellel ka hi chi. Toupa min i phat ahi. I upate Bible ama kum zah sim zou ana om ahi, Toupa min i phat ahi. Thupi ka sa lou tel. Thei het kei lele maw thupi sa himhim ka hi. Huai zah vei sim suak in chu theihlouh chih om nawn ngal di maw bangzah hiam bek. Hilele a nuamlou penpen chu upa exam a hong kuan a khatvei leh sim suak lou te'n i saptuam hon makaih di maw. Patau huai sa lou maw no. Chizah huai sa lou maw. Huai voi i sa mi mah kei dia, a Bible sim lou, kimakaih hi in. Bible graduate te leh sim lou khong na graduate maimah kha di aw. Khat ko. Kei a te khat kon kawk dia nai penpen maw. Sosante toh kou GBC a na kihon kha khin ka hih ziak uh. Kha mi zou het kei lele maw, i Bible chu i sim ngal di chu. Nidang lai upate, tulai khangthakte'n i phak louhna kha. Nidang lai a chu ei khong en leh i muh bat. Spec lian deuh toh, khovak lam a ta. Chia Bible sim di ana om gige chu koi khua hiam i hohna ka leh. Tulai a Bible sim man leh ki om nawn khollou. Tawp chiang a houlim man leh om nawn khollou. Kin thei lua. I niteng chia bang hi i diam a chu i thei khol kei. Unaute, a polang a Christian hilou a, a thu mahmah lunggulh a, hinpih a, khum nguingui, khuaizu sangin khum zaw ka hinna taisak hi chia lai sa ve leh. Unaute, Bible lunggulh tuntun om leh uthuai lou tel maw. Bible college a te leh maw, Bible sim man hetlou khong leh om thou ahi a mak dan. Hiai ei ve i hinna thuguk, i pilna thuguk leh. Huaiziak a unaute, i Laisiangthou sim di hi mangngilh het kei ni, i Toupa thu ahi. A banah Kilakna bung 3 i tungtou a, Philadelphia saptuamte hon gen a, Pathian thu kem na kilepsan kei uh chia. Phatuam mahmah, thupi mah. Hilele Satan synagogue hinapi Juda na kichi uh. A sung a kha Satan maingal mahmah, Satan biakbuk om chihna hi ve. Hiai kon lak zual di. Hiaite kha Islam sahkhua zuite hi ua. Amau a dia kha a sahkhua gupna a thauvui thautang toh mi a thah kha Allah a pahtawina uh chi tel a. Mi tam a thah chiang bang ua, a Allah uh, a Pathian uh kha kipak lua mahmah di ging hi mai uh ei chu. Hiai CRPF ahi uh, bomb a si ahi uh hiai tengteng. A thattupa kammal kon lak di aw. Adil, Jaish-e-Mohammed te ahi a, hiai Adil kichi kha. Huai 2019 February ni 14 ni a, Pulwama attack bawlpa ahi hiai pa kha. A thugen hiai voi. Amah kha video a lim lak kila in chin, hi CRPF te 40 val that ahi bomb a maw. Hiai video na muh chiang un a kei vangam ah ka om ta di. Video laksa nei huai khit a, gari a bomb tampi kam in chin huai, CRPF convoy paite va phu in huai va puak zak a si chu. Satan synagogue. Unaute, doctrine diklou ging kha chu hi mai hehpihhuai mahmah maw. Amau gintak kha. Den kon gen kei kon tawm kana. A sih chiang a maw, nungak siangthou 72 kha na vai dan di. Na salat tel. Kon lak thak di. Hiai pa, hiai a pan kha, Muslim te'n chin, a mai a, a koih kha cement block ei chu. A ziak kha, a sih chiang a, van a nungak virgin 72 in ana vai dawn di. Huaiziak a a pasal hihna kha a siat lou di. A haihuai khiat dan. A hinna tan a a pasal hihna zat theih dia sak a diam. Hichia kihai khem, kibum hai zou hi chu hiaite. Huaiziak a suicide bomber tam a tam uh, suicide squad tam a tam uh. Huaite kha mi a thah chiang bang ua, tua video khong a leh khatveivei social media khong leh koih ve leh a gawl at miatmiat khong sat miatmiat kha. Amau huai kha tualthat a kingai lou chin, Pathian gum a kingai uh i tel voi. Unaute, a lauhuai mahmah hi hiai kha. I gingtu hihna Toupa Jesu Khrist gum det, singkhuah khong a khat khong i khet lup ek khak di lauhuai pi ahi. I Toupa'n maw, huai chi lou ahi aw. Huaiziak a, i Satan synagogue kichi, Satan sinsakna hi, a diklou pi a i thehzak di lauhuai mahmah hi. A ban a Laodicea saptuamte'n gen a, i Laodicea i chih hi Laos. Laos i chih chiang a, a map bang hong dawk maw. Laodicea. Mipi vaihawmna chihna ahi ve. Dikaio. Bang genna hiam chih leh, mipi deihdan democratic. I bylaw hoih a hoih khat a mi vo. Thupukna a tamzaw deihdan a thupuk ahi di. Himahleh a tamzaw deihdan leh a dik sisip lou thei ahi chih. Laisiangthou toh a kikal a leh chu tamzaw deihdan leh sel thei chihna ahi chu. A hoih khiat dan. Huai kha Toupa i zahtakna leh i Laisiangthou i ngaihsang a gen, i genna hi. Hoih lou tel. Vote khiat pahpah di lou chihna ahi ve, meeting chiang a maw. A khut lik pahpah, a sim pahpah di leh hilou in chin maw. I gen khawm phot dia, khawlou mi khat, mi a dang tengteng pang leu leh khat in khawlou, i thupuk dekna ua, i Bible in hiai chi ahi ve, a chi a leh chu, hiai bung in leh hiai chi thou ve chi, a selna om kei leh chu, i puk lou di chihna ahi ve. Majority a pai mawk theilou chihna ahi. Ahihleh hiaite'n bang ahia ta paina, mipi a tamzaw deihdan dan hong paipai un chin maw. Huaiziak a Toupa'n a hoihna uh leh zong om sam ve aw. A hihna uh kithei, a hoihlouhna uh kha bang hiam chih leh, lum la lum lou, vot la vot lou, lukewarm, om pepul. Huaiziak a Toupa'n hiai Laisiangthou gen chu ka kam apat ka hon se khe di. Unaute, na hihna kichian vet un. Heutupa Pumzathang thugen ka theih gige khat om in chin. Chi, oh, chi lat lat in chin nidang a tai lai. Youth coordinator, promoter sa pan la. Chi, oh, a chi kha. Chi a gen pen SALT, salt ahi. Chi bangin om oh chihna hi chu. Chi kha, koi lam, koi lam a leh al vilvel gige maw. Al louh hun neilou ei chu chi na. Huaiziak a koi mun, koi mun om leh chi leh chi, oh. Nal sa lou tel kei a thumal zat ka. Khatveivei chi zou lou hang a buaihuai ve. Leichi na hi uh chinchin, ei leichi a pang zou ta lou in, a lei in ana tum gawp. A chi lam a pang nawn lou in, a lei lam in hon leh zoh. Va ki adjust suk mai. Hilou, i ki adjust di leh om ven chin, i tolh theih louh di leh om a ka hia. Hiai tan chu tolh theih louh himhim, Laisiangthou in hiai chi, i chih vilvel nang mun om ei chu. Huai ve hiai Laisiangthou in a gen. Huaiziak a na hihna kichian in. Na sat leh sa vet inla, na lum leh lum vet inla, na vot leh vot vet in. Huchi pepulh a na om leh ka kam apat hon se khe di ka hi. Toupan zat tak lou hon sa thei ahi. Huai lou hia maw, i khanglui tangthu a leh, gamsate leh vasate kidou un chin, chia bak tan chin i kaihkhiat khak uh kha. A tawp chiang a bak, a lang a lang hon pawlpawl a tawp a val un chin, sun a nek zong ngam nawn lou, zan a nek zang, i chi ve. Christian gingtu hinkhua leh huai ahi Toupan a. Kei a dia na muanhuai vang lak a leh pang in. Na muanhuai kei vang lak leh na zuihpa zui kichen. En di uh, i nuihzathuai dan uh. Saptuamte'n leh khong chi vengvang in social media khong saptuam khong dem kik. Nang la saptuam lou maw chi leh la. Saptuam lou mahmah di. Vui lou khong sawm leh kha kha se di chu. Huchia saptuamte demdem a, nang saptuam lou na hih leh kon vui kei ua chi leh. Ut dek lou di. Saptuamte vui bang ut a ut. Leh saptuamte'n leh chi, amah saptuam lou la hi het lou. Lukewarm i chihte huaite. Unaute. Huaiziak a saptuamte omzia, hiai a lim kon lakna om hi vo. Nalh ka sak mahmah ziak a kon lak ahi. India a cabinet masate kha huaite in chin. 2019 chia cabinet minister hiaite hi dia hi a chihna uh, BJP te demna uh ahi a. A hong hichi zen sam kei a. Himahleh a mak mahmah chu maw. Mihing sang a zawng khong, bawng khong, ngaisang zaw uh. I theisiam e? Bawngsa puak khak ziak a a mihing pen khen lum chih khong om ve leh. Ngaihsang zawk di. Vaite demdem kei ni, ei lak gen ni. I tate sang a i pak khong i it zaw kha di la lauhuai hi. Ahihkeileh, en leh ne ngam lou in i ui bang sa leisak deuh gige, en la meh pok meh deuh gige. Thil kha a masa zaw di om hi ve aw. I value system a, a poimoh zaw kha, i bulh khelh khak din lauhuai ahi. Christian diktak in chu, Pathian ngaihsangte ngaihsang di ve. A tawpna pen a, dena i khet pen in a zou leh uthuai ka sa. Ephesa saptuamte hichi'n hon gen a. Ephesa saptuamte kiang hichi'n gelh un. Na kuhkal a, na thuak zou a, na semgim a, zawlnei hiloute, zawlnei kichite na enchian a, huchiin leh na chimtak kei a, Nikol pawlte dena i gen, Nikol pawlte na hua, ken leh ka huat ahi, a hoih dan uh Ephesa saptuamte. Pawl dang a hong simte'n nou leh tel in ana kingai unla, EBC te, pulpit a gen ka hih ziakin EBC te kong kisoisa zual di. Hiai Ephesa saptuamte hi EBC te mai diam ka chihna om hi. Kuhkal, thuak zou, semgim, enchian ngak, chimtak lou Pathian nasep. Huailou doctrine hoihlou pote bang leh, huat a hua in. Pangtak hi Pathian hehpihna zarin i kisial thuk hi kei henla. I population toh et dia chu i mission na bang leh nasa thou ahi taktak a. I budget toh et dia mission siam bang hiam a Toupa gam na i sepna i kisukna nasa mahmah thou. Huan a Pathian hehpihna ziak a, huai tawmchik himahleh hang, missions khong a Toupa na naktak i sep ziak a, phawk bat a om hang a. IM khong, FMPB khong, ahihkeileh EFI khong, khawmpi a i va hoh leh leh EBC te ka chih leh, mi'n hon phawk mawk uh Toupa min i phat ahi. Tamlou chik himahleh thilpiakte i lunglutna Toupa'n hon dop sangsak in a, tuni chiang bang in a India kia lou in a mun tuamtuam a missionary bang sawlkhe thei dingin a Toupa'n hon vualzawl a, hamphathuai i sa. Buaipih hichi tuk a i tuah nung in leh missionary i sawl thei lai a Toupa min i phat ahi. I kisialna zong a i gen ahi kei a, sem tak i hi. Khatveivei ka ngaihtuahna hiai om hi vo. Ni khat Dorcas Hall ka om lai un a, Dorcas khawmpi lian hong om hi vo. Huai in a ka ngaihtuahna hong lut kon gen di. Veranda i va din khiat a leh, huai a Centenary Hall kim teng a, numei ngen ngen dim sia sua mai. Numei ngen ngen. Compound a dim. Ka ngaihtuahna. Hiaite loi a pasalte'n phal vek mah diam chih ka ngaihtuahna ngou. Khawmpi chu hi, hong hoh chu hi. Khenkhat inn a tun chiang ua muk puaksa khong a ana kivai dawn pawl om di. Ei zite khong chu hampha tak a i ana kitai lou himhim di a chiam. Huaiziak a kong hong zui ahi tu zan a maw. En du. Dawr ka makai khong a kipei khat in a nak gim dan uh maw. Sep di tam a tam. Nasepte uh lah hoih a hoih thei hiam, sem nawn dah phot un chih di lom tuan kha lel lou. Ken tek nu le, Dorcas Hall lam sung in a awlkhat committee in hong pang a, huai lai a chu. Kholo, ei pastor nu pen nai non pompih mai ua chi. Ai leh tel ching hong om. Ka la diam bang ka chi di, a la ta ve naute le hong ham zaw deuh, hong tei zaw deuh tai vion chin a. Dorcas committee hong pang hi vio. Ka re. Kikhop tawp chiang an tang pha mun hawm uh, hong thum khawm lai, damlou ve zaw mah uh. En singpi khong an awm ngai maimah. Buaihuai pi Dorcas committee te pasal a pan kha. Haksa simpi a nei dan nei ve. Huaiziak a division level khong, headquarters level khong a, Dorcas committee te pasalte khong na khamit dan uh. Hichi teng a zite, ana phal phal zoute chu khami tak ana hi dan nei viu. E local tan kigol le, hichi di dan mah hia le chi ve. Kichi pah mai hia. Huaiziak a Dorcas te lak a thu i gen le a nuam mahmah khat chu. Tuni a khawmpi hong paite, seminar hong paite kha, i pasalte kikhop louh khong gen gen na diang a, ei kikhawm di hon phalte ziak a pasal khami taktak nei na hi uh i chih leh pom vang lak uh. Hi thou maw. Ka gen ut hi vo, en di Dorcas committee a i kizat a lele tam a tam. Tuailai a i tel lele, ki om man lou. Ken le, tuailai committee a program department a ka om kha ngei a nidang in a. Program department a om kiteng di teng a, ushers toh kithuah, ushering teng a bang teng teng an kop chu. Tu khong a hun bit a i sep leh hou ki awl zaw zaw mah a di uh chih phing di leh klo. La pawl a kitel zaw mah. Kiginni chan i kikhop louh chiang a pastor te'n hon tai tai zaw mah. Na tam dan gen ut hi veng aw. Sem thou hi Pathian zar a maw. Upa committee a tel leh ki hi thou chi mah, na tam a tam mai a diak a. Naupang pawl a tel lah Pathian ni hong tung mun lua chu. Ei kisakhol man mah Pathian ni tung zel. Kisakhol lou class i lak chiang a lah naupangte'n thei thei zaw mah uh. Huchitan hun leh pha ve, nitaklam chiang a naupangte pai nung chiang heutute'n fellowship nei di chu, naupang heutute training di chu, answer paper check di chu, a tam a tam in a. EBC te na. Na kuhkal a, na thuak zaw, na sem gim na en chiang. Hoih lou tel. Pathian hehpihna in a kisuk mah ve ang aw. Nungzuihna chialpi hon thugen den chial chiang ua, ka va gen khak nak sek. Ahihleh hiai sang a bang kisuk beh lai di. Tua i sep teng uh sep beh lai leh, ahihkeileh tua i sep lou sep beh lai leh, inn a om man nawnlou pawl om ta di ve ang aw, ka va chi kha nak hi ve ang aw. A eng pau ka hi kei a, gen nei ka gen ut ziak a ka va gen sek ahi. Hilele, huchiteng lai a maw unaute, i zohna ngah i khupna chu hiai chu. Huchiteng a sep lai Toupa'n zadah hi kei ve aw. A thanopna uh pak talou hi kei ve aw. Hilele, a ip lah khat om. Hiai thu a demna kon nei. Na itna masa na tawpsan thu a. Na nasepna tawpsan chilou pi, na camp bawl un na khawl uh chi kei, na chialpi un na hih ngei nawn kei uh chilou hi ve aw. Hih ngeingei a hih, hilele itna tel lou a, doing for the sake of doing. Hih di a hih ziak a hih kha tam lou ta hi diam chi ka hi. Hih lou chi lou. Kei leh, Pathian in a hotdamna thugen a hon zat tung leh tu tan kum 20 a pha nai kei a. Kum 15 val chu hita. Huai hon zat tan a ka et chiang a maw, camp i sai dan uh kibang nawnlou. Nidang a chu, camp i sai ngeingei leh Dorcas te'n puan lom zial in chin na ut he ut kei chi omlou kipolut in. A typhoid date gate a duty in. A gas bang a dai a kalte bang kai khe gawng i voi. Tua chu camp chu kisai thou. Kuakua na lut dia, thei khang, a ut ut lut di mai. A kisawlna lam tawm ta, a kem chu om lai. A kem chu om lai, khitui tawm ta. A chialpi chu om lai, hilele maw, kideihsak taktakna tawm ta. Ka ngoi ngoi a bawi lut mai ve kichi om nawn mahmah lou. Naute exam lai hong lut man kei chi hita. Nidang a chu camp committee ten i mohpuak kha, school te kiang a leave ngetsak ei voi. Va kingen, phal hon phal lou thei zomah leh kingen tuntun in chin, khenkhat bang leave la lou camp lut top i voi. Huchi khop a khalam kha prioritize hi huai lai a. Tua chu camp tam luat ziak hia ka thei kei. Exam a nai a, tutung zong lut man kei chih tam a tam. Camp chu sai hilele khitui tawm. Hih mah ve ang aw, sep leh sem mah ve ang aw, hilele itna taktak tel lou i sep tam lou ta diam chi ka hi. I Laisiangthou in maw, a sep pak ta lou hilou hilele itna masa na khah sawm. Huaiziak a na hong kik kei leh na tuikuang koihna, na lampstand kha mun dang a a tangsak dite kiang a suan di ka hi. Christmas i naih mahmah ta, tukum chu thohlawm di leh hong tawm tuak a bang a, ankuang lui lou sawm tam sim hi ziak in a. Hilele Christmas thohlawm phutna hong pai. En vengveng bang a et chih leh, ei bangzah hon bitup ua chih sang a, ei min bang en kha nailou zazen in, chairman pa bangzah phut uh, committee te bangzah phut uh, building thohlawm hong pai. Ei a bangzah a chih lei lou, kua building committee a hiai teng om, amau bangzah kiphut uh. A thoh lou zaw kei ve ang aw. Hilele, ei thoh pen hilou in chin, mi thoh a buai zaw ta. Huai chiang a, i gintak khenkhat bang, i khosakna kibatpih, i rank kibatpih di uh, ei theihte khong, ei sang a tawm zaw, a thoh chiang a. Nik zan na kibang chiatchiat hiaite hiai zah chauh phut uh, ei hiai zah zah. Unaute, namtui nawnlou hi ve aw, i thohlawm thoh kha. I nasep namtui nawnlou, i biakna namtui nawnlou, Toupa huaiziak a Toupa bep poh zoulou, bep lang zoulou, Toupa lungkuai kha zoulou i hih khak di lauhuai sa ka hi. Toupa ken chu nit lou mahmah. Toupa nang lou zaw hithei mahmah lou chi nguatnguatte lak a Toupa inntek hi ve aw. Huaiziakin a, i sep ngei teng uh i sem di uh, kuhkal mah ni, thuak zou ni, sem di, pai lai ni, hilele itna, Toupa toh i ki-itna i en thak di uh, huchiin a inn lam i pai uh chih tuzan a i hun zoh nang i kichialpih ahi. Toupa na it taktak hia? Thugenna dang ah ka gen kha ngei ta. Bruce Martino kichi in a. Bruce Martino kichi in a, Jesu Christ film ah a tangval a Jesu dia va pang kha hi ve aw. Ahihleh Toupa Jesu in a huai ministry hon pat a, a nasep a pat a, a sih tan, a thohkik van a kaltou tan ching in chin, Jesu lim va ching. Huai a film a release ni ua, a hon khiat ni ua kha, news te'n a interview va bawl uh chi hiai pa, Bruce Martino. Ahihleh nang Jesu, Toupa Jesu lim ching a, a baptisna tangte, a thuaknate, a hih tengteng hichi khat khit khat a na chin tou a. Bang a na hinkhua a het khak, het khak hon e, a sappau chu, "What does it do for you?" Nang a din bang hon het kha chih leh, Bruce Martino dawnna thupi ka sak mahmah maw, hichi a dawng hi chu. Sappau in kon gen masa zen di uh den chu ei pa ni leh. I felt in love with Christ. I just felt in love with Christ. Jesu ka ngai zaw. Jesu ngai mai ka hi chi a dawng ei chi chu. A omzia chu maw, Toupa Jesu in a, a thuak dante, a gentheih dante, a haksat dante, min a vuak dan, a tengteng hon chin toutou. Ka Toupa in hichi lawmlawm hon thuaksak ei maw. Toupa in hichi tel hon it ei maw chih ngaihtuah khen chin, Jesu ka it, ka it lou mahmah Jesu. I felt in love with Christ. I just felt in love with Christ. Huai hi Jesu muchiangte kampau hi ve unaute. Kikhawm un la ta peih nawn mahmah lou chite'n zaw maw kikhopte a i va muh louh ziak hi ve. Thoh tam lou ta, thoh beh ngam nawn lou chite'n zaw, i thoh a pat a Toupa houpihna i muh louh ziak hi ve. Huaiziak a Toupa'n a na itna masa na tawpsan thuak huai condemn. Second coming, tu hun leh tunung hun chialpihna bawl i hi. Na it masa kik din Toupa min i kichial ahi, a zan khatna. Na sep ngei teng sem a poilou, hilele Toupa kon it. Toupa, na thu nidang in a khuaizu sangin khum zaw. Ka lungsim taisak, Toupa, na thu khum nawn kei. Na thu khum zou nawn kei, Toupa, ngaidam in, na thu ka deih thak. Toupa, na biakbuk ka tun louh chiang a om theilou hi veng aw nidang a. Tua zaw, zing thou peih nawn, a khovot a hichi suk he, chih ka hau lou ta, Toupa, ngaidam in. Nang toh ki-it thak din, nang toh kingai thak din, ka hong kik chi din a, Toupa min i kichial ahi. A thutak Laisiangthou i gente Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen.